Къилбелачу тӀеман кхеле кхаьчна, Кавказ Имарат организацица воьзна хилла, шен гергара нах тӀемалойн могӀаршка а ийзийна аьлла, бехкевечу ГӀалгӀайчуьрчу вахархочун Дзейтов Турпал-Ӏелин гӀуллакхан материалаш. Кхелан пресс-гӀуллакххоша бина и хаам, яздо «Кавказский узел» интернет-гӀирсо. Дзейтовна бехке диллина террорхойн могӀаршкахь латтар, террорхойх дӀакхета бохуш нахе кхайкхамаш бар, церан тобанашка нах ийзор, герзашца лелачу вовшахтохараллашца лелар, бакъо йоцуш герз лелор, хаам бира «Коммерсанто» байначу беттан 27-чохь. Талламан версица, Бютукаев Аслана куьйгалла дечу «Кавказ Имарат» тобанхойх Дзейтов 2019-чу шарахь дӀакхетта хилла. Цо тӀедилларца теракташ дан нах шайн тобанна юкъаийзош хилла цо аьлла хета талламчашна. Иштта цара чӀагӀдо Дзейтовс социал машанашкахь «Ислам пачхьалкх» шех олучу тобанхошна пропаганда еш пост хӀоттийнера бохуш. Шен Телеграман мессенджерехула «Кавказ Имарат» тобане берзийна хилла цо Сибрехь беха шен шича кӀентий. 2013-чу шарахь Ӏедало низамехь лоруш йоцчу «Кавказ Имарат» буьйранча Умаров Докка вийча, нохчийн гӀаттамхойн коьрте хӀоьттина вара Бютукаев Аслан. Кху шеран дечкен баттахь хаам баьржира, амир Бютукаев Аслан, цуьнан тоба хӀаллакьярца кхачийна Нохчийчуьра тӀемалой аьлла.